Lo que más me emociona de la hidroponía no son las plantas, sino lo que representa para mi familia. Antes tenía miedo de lo que comíamos, verduras con pesticidas, frutas llenas de químicos. Ahora mis hijos me ayudan a cosechar nuestras propias lechugas y tomates hidropónicos. Es más que un alimento, es tiempo en familia, es enseñarles que la salud empieza en casa. Cultivar en hidroponía no es solo sembrar, es crear recuerdos, cuidar a los que amas y darles un futuro más sano. Comenta cultivo y vea link en mi perfil para participar de una masterclass gratuita.